Mosu dezentendimentu entre xefe suku Bebonuk ho Guarda Jestaun Munisípiu Dili, tanba la iha koordenasaun antes atu muda vendedór ikan sira husi tasi-ibun. Governu liuhusi ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili, segunda ne'e, hahú aviza ba vendedór ikan sira iha tasi-ibun Bebonuk atu hamamuk fatin ne'e, maibé parte autoridade lokál suku Bebonuk lamenta tebes ho atuasaun ne'e, tanba antes ne'e la iha koordenasaun di'ak entre Guarda Jestaun Munisípiu Dili ho autoridade lokál iha suku ne'e. Tuir informasaun, vendedór ikan sira-ne'e sai husi merkadu hodi kontinua fa'an fali iha tasi-ibun Bebonuk, tanba fasilita husi xefe suku. Koordenasaun ne'ebé mak iha? Koordenasaun la iha. Sira-ne'e ohin ha'u atu haruka dehan sira muda, sira muda. Sira nunka mais la muda, sira muda. Sira prontu atu bá merkadu Manleu. Dehan ita iha liña koordenasaun servisu. Entaun, diretór jestaun merkadu dehan, xefe suku aban sira mai, sei liu suku fó hatene. Xefe suku akompaña ho sira, ho OPS tun bá akompaña, muda vendedór sira-ne'e. Bebonuk ne'e, ha'u la gapsola ha'u-nia an. Ha'u kuandu ko'alia ha'u-nia komunidade ne'e rona. Ohin haruka bá, sira bá. Só ke imi kria kondisaun fatin ne'e. Mai hamutuk ho ha'u ita lori sira. Imi sira-ne'e prontu bá Manleu ka lae? Prontu rasik. Sira prontu xefe suku. Ita bá, kondisaun ne'e halo di'ak. Bá tau bee, ho ikan hamutuk ne'e kapás, ne'e furak. Relasiona ho lamentasaun autoridade lokál suku Bebonuk ne'e, xefe Departamentu Guarda Jestaun Munisípiu Dili hateten, ekipa ne'e hala'o servisu bazeia ba orientasaun husi superiór sira. Nia kontaktu horisehik entaun na'i-suku dehan enkontru, entaun kontaktu ba nia, nia la foti kuaze dala haat dala lima ona. Ne'ebé horisehik. Ne'ebé ohin ha'u rona orientasaun ha'u-nia superiór. Superiór mak sai adjuntu na'in-tolu Munisípiu Dili i hanesan superiór Munisípiu Dili rona orientasaun, ha'u tenke ezekuta, hakarak lakohi. Tanba loron ida rua avizu tiha ona, kuaze fulan kotuk, tinan kotuk ita koloka ona hanesan vendedores ikan bá ona iha merkadu Manleu. Entaun sira fatin ikan, Estadu prepara mak kondisaun hanesan ne'e. Fatin merkadu rua, Manleu no Taibesi. Hakarak lakohi bá oin, hanesan xefe tékniku, ho ekipa jestaun merkadu, ho Guarda Munisípiu Dili, ho SEATOU, sei la tolera. Tantu tasi-ibun, tantu espasu públiku, loja oin, kios oin. Ida-ne'e mak ami servisu. Ho prosesu ida be ami hala'o agora mudansa ne'e la iha razaun. La iha razaun i bá kontinua mantein permanente, la sai. Mak se sai ba fali liu, ami sei fó denda. Ne'e atu foti medidas de através de koima. Fó multa ona. Ba sira ne'ebé fa'an, kontinua fa'an iha tasi-ibun. La kumpre regras ne'ebé ami halo. Vendedór ikan sira ne'ebé ekipa Guarda Jestaun Munisípiu Dili tula husi tasi-ibun Bebonuk ba merkadu Manleuana ne'e hamutuk 30 resin. Tuir informasaun, jeleira vendedór ikan sira-nian ne'ebé kondisaun la di'ak ona, ekipa Guarda Jestaun sei tula hodi soe iha sentru lixu Tibar. Antes ne'e ekipa Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili mobiliza ona vendedór ikan sira ne'ebé fa'an iha tasi-ibun Bebonuk ho Bidau Lecidere ba merkadu Manleuana, maibé vendedór sira sai fali husi merkadu laran hodi kontinua fa'an iha espasu públiku sira iha kapitál Dili. Abraão Amaral, Domingos Subere, GMN.